Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi hrơi anai. Hmâo ană ƀôn sang thâo hmâo ƀuh ƀing kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu mŭt tơma hăng čar Thái. Laih dơ̆ng tui kơsem lăng anŭk ană ƀôn sang Đêga dŏ anih čư̆ Thái Lan. Yua anŭn tơlơi anai yua hơget lĕ, yôm pơphan pơmă kơ ñu tui sem tui ĕp. Tơm rơbăn tơm rơbâo kơ mơnuih Việt Nam. Laih ñu ƀu kiă kriê ƀu wai lăng ôh, hiư̆m pă lĕ. Kơnơ̆ng pơ Thái tơm tuh čô đôč, ñu rŭng răng pơmă ñu tui ĕp, laih kiăng brơi glaĭ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn anai ta ƀuh met wa, hăng anai lĕ Yuan ñu rŭng pơmă kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ pơ Mi. Ñu tui ĕp, ih thâo mơ̆ ñu plư brơi glaĭ, laih kiăng brơi glaĭ hiư̆m pă, ñu kiăng mơjưh hĭ kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta. Hmâo tui, hmâo pơdah đĭ kơ tơlơi ruă ruê, laih dơ̆ng tơlơi ñu ƀơ̆ng lŏn, pơdjai ană ƀôn sang Đêga ta, ñu kiăng yap tăt abih bang. Samơ̆ tơlơi anŭn met wa, tơlơi anŭn ƀu găl kơ ñu pô ôh. Yua dah abih bang bruă pă čar ƀơi khŏm hmâo tơlơi phiăn čar anŭn. Anŭn kơ mơ̆ng tăm tăn ƀing ayŏng adơi plơi pla Đêga dŏ anih čư̆ Thái Lan, wơ̆t dŏ pơ čar rơngiao kaĭ mơ̆n. Brơi abih bang bruă ih anăm lĕ luh anăm hmư̆ hiăp tơ ñu ôh. Ră anai ñu plư. Brơi rơdêh, brơi sang, brơi lŏn. Hiư̆m pă lŏn ñu mơ̆ng Hà Nội dih anai ñu pô dơ̆ng pơ anai Tây Nguyên ñu brơi ta dơ̆ng. Lŏn ta pô. Ñu ƀu hmâo quyền brơi kơ ta ôh. Ta hmâo quyền jao kơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kơ mơi kiăng ră ruai kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ pă ta nao pă dŏ anăm huĭ tơ ñu ôh. Tơlơi ñu hyu lăng, ñu kơsem lăng ih. Mơnuih ƀơi ñu kiăng năng mă, ñu kơ klĕ mă đôč. Yua kơ tơngan kiăng klĕ mă, ñu klĕ mă tơdah ñu ƀing djơ̆ ƀơi anăp chính phủ Thái. Laih dơ̆ng kơ chính phủ Thái ƀu khĭn đại diện ôh kơ tơlơi ñu klĕ dăp mơnuih. Yua dah chính phủ Thái anai lĕ ñu nao hăng tơlơi luật kơ tơlơi phiăn luật quốc tế. Yua anŭn anai rĭm čô ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih čư̆ Thái Lan anai lĕ čơdai kơ mơnuih UN chấp nhận laih. Jing mơnuih arăng tơjuă UN hmâo tơlơi găl kiă kriê. Samơ̆ tơdah ñu rai, ñu kiăng klĕ dăp, dăp mă. Tơlơi anŭn lĕ ñu soh prŭng tơlơi lŏn čar ta ñu pô. Mơnuih sa ră anai ñu yôm plư rĭm čô ayŏng adơi plơi pla ta. Anŭn brơi mơ̆, mơ̆ anăm brơi, lĕ hrơi anai mơi thâo pơhing klă. Lơ 28 anai. Blan 4 thŭn 2025 anai. Ñu hmâo dar, kơ anih wơ̆t sa rŭng hin. Laih dơ̆ng truh pơ anih Keo Thơ Won, tŏ mơ̆ng hrơi anai truh hrơi mơgi anai ñu. Ñu hyu čuă lăng. Ñu hmâo, ñu mă mơnuih ôh, ñu hyu lăng anih, anih dŏ đôč met wa. Ƀing ñu hmâo pă čô. Ñu čŭt kơdrăp công an Việt Nam, rai pơ Thái, ñu tui sem lăng. Anŭn kơ mơi brơi ƀing tơpul, ƀing đuaĭ hyu, ayŏng adơi ta đuaĭ hyu dơ̆ng kiăng mă rup ñu, čŏp rup ñu, anih ƀơi ñu nao. Khŏm hmâo rup ñu kah. Ta hmâo bằng chứng. Laih dơ̆ng tơlơi hiăp ruă ruê hăng hơget nguyên nhân hiư̆m pă lĕ ñu rơtŭ, ñu rai laih. Hlâo dih Y Lương hăng Lâm rai laih. Samơ̆ blan thŭn tơi dơ̆ng thŭn 2025 anai ñu rai dơ̆ng mơ̆n. Hơget ñu rai, hơget ñu kiăng ngă. Ñu thâo laih ană ƀôn sang ta dŏ ƀơi čư̆ Thái Lan anai đuaĭ yua kơ ñu pơdjai. Samơ̆ ră anai ñu plư kiăng klĕ dơ̆ng hơget tŭ yua kơ ñu. Anŭn ƀă. Anŭn kơ mơi tơlơi jĭt lĕ biă ruă ruê ta ƀuh laih, ta anăm huĭ ôh, abih bang bruă. Ta khŏm răng tơdah ta hyu čô ƀôdah dua čô. Samơ̆ kiăng tơ kâo ƀuh. Yuan pia quan điểm kâo pô lĕ ñu ƀu dưi ngă kơ ih ôh. Kơnơ̆ng ñu lăng ih, tăp năng ñu plư pô dih plư pô anai ñu brơi pơngă dăng ta pô đôč, met wa. Đa ñu brơi prăk 100 triệu, 200 triệu. Đa lĕ ñu yua ia drao, ñu kiăng bưp dăng ayŏng adơi ta mơ̆n, ƀing ñĕ yă ka tin anŭn. Ƀing anŭn yơh ñu tiếp cận. Laih dơ̆ng ñu plĕ brơi braih hă, ƀôdah ñu ia, ñu brơi mơ̆ ia đôč, ñu ngă dăng ta pô đôč, met wa. Tơlơi anŭn pă brơi ta thâo răng. Samơ̆ tơdah ñu ngă tơ anŭn lĕ, ană plơi pla ƀôn sang Đêga ta dŭm hmâo tơlơi đaŏ ta hmâo ôh. Yua hơget lĕ? Yua dah ta hmâo Ơi Adai. Tơdah ñu ngă kơ ih tơm sĕ anŭn, ih ƀu năng tơlơi djai ôh, yua dah hlâo ih thâo. Ih ƀuh ñu rai anai. Ñu ƀă hlâo, brip ñu rai, pơ anih Thái anai. Samơ̆ hơgŏm, hơgŏm hlâo arăng thâo ƀă hlâo mơ̆ tơlơi anai. Arăng thâo brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta thâo. Anŭn kơ mơi hmâo mă tơlơi yơh lĕ anai lĕ, mơ̆ng ayŏng adơi pô ƀôn sang ta, anai ñu gih mơi kiểm chứng, brơi đuaĭ hyu anai tlam anai kâo hmâo nao hyu ta. Mơ̆ng 11 mông mơ̆ng anai, 11 mông yơh dơ̆ng, ƀing ñu hyu. 11 mông yơh dơ̆ng lĕ ñu nao anih khu nhà màu hồng. Anih anŭn lĕ, anih ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ sang krư̆. Jing kơ ang tơmô lĕ, brơi ñu dŏ kơnuk anŭn hơbŭt anai yơh. Yua anŭn ñu nao kơñăm ƀơi anŭn. Pơ ñu hyu lan tràn pơdih anai ñu hyu đôč anŭn. Ñu hyu dar lĕ či ƀơi hmâo ană ƀôn sang Đêga ta dŏ. Či ƀơi hmâo mơnuih Việt Nam jih. Ñu lăng, lăng đôč. Anŭn tơlơi mơi kiăng ră tơlơi lu mơnuih ƀôn sang hiư̆m pă anai ta đuaĭ mơ̆ ta nao bưp ñu mơ̆. Tơlơi nao bưp tơdah ñu yom thư ta nao. Ih anăm mĭn ôh, yua ta anăm mĭn ôh, ñu yom thư ta lĕ kiăng nao họp ƀôdah hơget anŭn, ih huĭ kơ ñu ih mơ̆n, ih khŏm nao. Nao kơ ih hmâo video, hmâo rup nguyên nhân lý do yua hơget. Pơ ñu lĕ hmâo tơjuă yua hơget ñu mơ̆ng Việt Nam lui bruă, lui sang, lui plơi pla ñu tui rơep ta pơ Thái hơget yua quyền lợi kơ ñu. Lĕ ta hăng ñu ƀu djơ̆, ta lĕ na plơi pla ôh, ta hăng ñu lĕ jing kẻ thù. Kẻ thù không đội trời chung với Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn yơh. Tơ anŭn ƀu. Anŭn kơ mơi mơjưh tơ anŭn tơlơi ră ruai, ƀing kơnuk kơna Việt Nam, mơ̆ng trong Thái, ñu rai pơ Thái anai, tui ĕp ayŏng adơi ƀôn sang ta, tui sĭt lăng. Čơm bruă hơget mơni anăp ta ƀu thâo samơ̆ brơi ta răng, Yuan pia hãy cảnh giác. Kơ tơlơi ñu pơhiăp, ƀôdah hăng tơlơi ứng xử, ƀôdah tơlơi brơi gơmnơ̆ng ƀu huă hă, ƀôdah ñu čơ mă pô hlơi ñu kiăng mă. Tơ anŭn ta khŏm răng. Tăm kiăng ta kơ ƀuh anŭn ñu hyu dar ñu mơ̆ năng mă, tơdah ñu mă mơnuih ñu mơ̆ mă yang hrơi ôh. Yua ta čar Thái anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơnuih tui lŏn čar Việt Nam ôh. Čar Thái anŭn lĕ ñu mơnuih lu mơnuih. Čar ñu mă ñu tơtlaih ôh, ñu tlĕ dŏp mơ̆ pă. Anŭn mơi nao, tŏ nao triă mơkăn dơ̆ng kơ tơlơi yet lê, ayŏng adơi ƀôn sang mĕt wa khŏm tŭ ta dŏ anih čar Mi dih. Tơlơi anai lĕ, lu ayŏng adơi ƀôn sang ta tơña kơ tơlơi tơpul kual kiă kriê kual hơjăn, lĕ hmâo ră anai lĕ tui hmâo sang, lĕ dơ̆ng dŏ ƀing mơnuih ƀu djă bruă, lĕ dơ̆ng dŏ kơ khăn, anih tơm sem gru. Kơ hmâo anŭn ñu glăk ngă đung đĭ kơ tơlơi anai ră ruai, mă pôl. Li anăn gơ̆, thưr kơ tơlơi hơdră. Kiăng sa ai djru iâu laĭ brơi ƀôn sang kơ phŭn bruă đăp nang kơ Dega ta pô. Anŭn mơi brơi sem lăng video ƀơi tlôn anŭn mĕt wa, kơ tơlơi ƀuh, tơlơi yet lê. Anŭn ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang, ih ƀuh laih mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang ta dŏ anih čar tač rơngiao ñu hmâo pơtê rơmông ôh, kơ tơlơi mă bruă kơčưm đĭ anai pơ anăp. Dŭm pluh thŭn, dŭm pluh thŭn laih ka hmâo ôh kơ tơlơi mơsĕ hăng anai, tơ rơnŭk anai, tơ ană ƀôn sang hmâo rŭng, tơlơi blah ngă, Yuan djă mdjai, đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, lu tơlơi ƀar. Anŭn yơh pơ Mi hăng anai lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta sa ai. Sa tơlơi mĭn sa bruă mă, gum gôp prăk tui tloh blơi sang, lĕ anôk lŏn Mi, lĕ tơdưm anôk mă bruă yua lĕ yua văn phòng. Kơ ană ƀôn sang Dega ta pô. Leh dơ̆ng kiă kriê kual hơjăn, ƀu kiăng mŭt tơma hăng Yuan ôh. Anŭn mông anai Jrai New Frame čih tơlơi leh, mơnit mông biă kơ tơlơi ih ƀuh, mrô sa mơ̆ ruai tơlơi čun dua gah. Sa gah mơi ruă ruê mơtam mơtam ană ƀôn sang Dega ta dŏ anih tị nạn Thái Lan, brơi thâo răng. Laih dơ̆ng anăm huĭ ôh, anăm kơƀlơ̆ng, anăm kơdjăt ôh kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan. Ñu bruă ñu, ta bruă ta. Brơi abih bang bruă ta anăm lĕ luh kơ prăk ñu plư, anăm lĕ luh kơ ñu nur kiăng brơi sang brơi dêh. Djăp dram gram dah dah ih lĕ Việt Nam anăm lĕ luh kơ ñu. Yua tơlơi ayŏng adơi plơi pla ta dŏ mơ̆ng Campuchia ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Mă thŭn 2001, thŭn 2004, kơ lĕ lu laih. Ră anai yua kơ đa đuaĭ pơ Thái tơ mơ̆n. Tơlơi ñu hiăp ƀlŏr đôč.